Hey! Hey, bwoy, don't move, don't move. Mi seh don't move, bwoy. A who yuh? Eh? A weh yuh come from? A who yuh? Hey, man, I'm here to see Jacob. It's Niko. Niko? Bad man, wah gwaan down yah so? Some bwoy down yah so a beat off di door. Some bwoy down yah so a call himself Niko, seh him waan see yuh, rude bwoy. Niko? A mi bwoy dat, bad man, man. Yo, free up di bwoy, man, yo. A yuh bwoy dat? Yeah. Cho, come, my youth. Come upstairs, go talk to likkle Jacob and ting, man. Him waan control di taxi. Yuh know, when yuh have people a knock pon people door and ting, yuh haffi careful and ting. No, it's okay. Yeah, man. See, it's a, hey, don't worry about it. Yuh haffi watch wah yuh a do, yuh know. See, a yuh bwoy over deh so, Niko. Go deal wid him, see him deh. Oh, I'm Niko. You all right? Hey, no problem. As good an introduction as any other. Yeah, mi hear dat, yuh know. Anyway, some bwoy a ramp wid bad man, yuh know, and him waan aks yuh a favor. Gwaan now. Hey, my youth. Some bwoy dem deh pon di corner and ting, and di bwoy dem a sell some tings and ting, and a gwaan like seh, oh, dem nuh waan gi mi my money and ting, and every corner a my corner, and mi waan my money and ting, yuh know. A nuh so it a go go, yuh know. Mi waan deal wid di case proper, yuh nuh see it. All right, let mi explain. It's a business ting a gwaan down deh. Right. They are selling weed weh dem not supposed to sell weed, and dem not cutting him in. Okay. So him waan yuh go down deh and deal wid dem. Seen? Right. It's not going to be cheap. Where do I find them? Cheap? Cheap, my youth? Yuh a worry bout cheap? Wi nah worry bout cheap, yuh know. Di bwoy dem deh pon di corner, mi seh di bwoy dem a do tings and a my corner dat and ting, and mi seh every corner a my corner and ting, and mi nuh like dat, and di bwoy dem a gwaan and seh, oh, dem waan gi mi my money. Oh, supm fi gwaan wid dat. All right, hear mi now. What bad man is saying is, di bwoy dem a some novice, seen? Yuh go find dem when yuh go pon di corner of Alpha and South Bohan. Seen? When yuh go down deh so, yuh go see and just deal wid dem, seen? Yuh find out how dem work, all right? All right. All right. Yuh want some a dat spliff yah? No, thanks. Yuh sure? I'm sure. All right, respect. My youth, pass mi some a dat ting weh yuh have over deh so. All right, yeah. Hold dat, King. Ja gut, der Rastamann braucht unsere Hilfe. Ja, so mal. Geht die Sonne schon wieder unter. Und er hat gesagt, South Bohan. Da war ich doch grad drüben, oder? Kann das sein? Der will wieder um mich von. Werd ich bald wahnsinnig. Nein, keine Musik. Sonst striken se mich tot. Ja gut, das heißt, ich muss wieder Maut zahlen. Darf das wahr sein? Der nächste Verlust. Bin ja grad am Draufzahlen statt am Verdienen. Ja, schau das an. Denn schon Weihnachten? Ja, was ist denn das für ein Berufsverkehr? Geh weg da. Ich hab's ein bissel eiliger. Oh Gott, ich muss wieder warten. Oder ich fahr einfach durch. Aber ja gut, scheiß drauf. Ich bin doch kein Krimineller. Wird eh wurscht. Ein Fahndungsstern. Den krieg ich schon los. Hey, warte mal. Ein Mopedfahrer. Weg damit. Dieses Gesindel. Suche den Dealer in South Bohan. Da sind wir schon. Und wahrscheinlich muss ich die Typen erschießen. Tät ich sagen. Ja, schau mal das an. Da stehen die Nutten auf der Straße umeinander. Hey, Baby. Hey. Die mag nicht. Die steht nicht auf osteuropäische Terroristen. Hab ich Pech gehabt. Da, vorne. That's some good shit. You done cleaned me out. Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready. Ach so. Den Typ muss ich verfolgen. Wow, schön. En Haufe Munition für die Pistole. Bleib bei dir. Aber ich sollt auf der Hut sei, gell? Net, dass er flüchtet. Und der wird mich jetzt wahrscheinlich zu seinem Drogenlager führen. Oder so. Da vorne is er. Servus, Buam. Roman, ja, was möchten die? Niko, it's your cousin. You want to shoot some pool? This isn't a good time, Roman. I got another type of shooting on my mind. Oh Gott, hat der Nerven. Da möcht der Roman Billard spielen gehen und ich bin mitten in der Mission. Aufpassen, net, dass er fort is. Hinten eine von außen. Ja, sag einmal. Wo hat denn der sein blödes Lager? Oh. Hat jemand seine Monatsblutungen gehabt? Oh, ich seh schon. Sportlich is er. Bin ich aber auch. Ja, was is denn das da für eine Ruine? Apartmentblock. Aber greif ihn nicht an. Keine Sorge. Und er is nach oben. Ja, was sind denn das für welche? Wo is denn der? Er brunzt da hinten schön. Diese Wildsau. Ja, bloß auf, Kumpel. Was sagt er? Ich bin so weit weg. Bin ich net. Er is genau über mir. Glaub ich zumindest. Ja, sag mal, stimmt das? Schon, oder? Jawohl. Jetzt bin ich nämlich auf einer Ebene. Beseitige den Dealer und seine Lieferanten. Nehmen wir die da. Und die wohnen, wo wohnen die? Dort drin. Who's this cracker? You let him follow you back here? Oh Gott. I ain't seen nobody. Get rid of this fool. Nummer 1. Er liegt schon. Und erledigt. Wer noch? Keiner mehr. Ja gut, das war's schon. Alle erschossen. Ja, schau dir mal diese abgefuckte Wohnung an. Hey, so, mein Kumpel, leg dich hin. Tell Badman that I got rid of the competition. Righteous. The corner belong to I again. Ain't nobody gonna fuck with I's corner no more, no things. One love, Niko. One love, jawohl. Ganja for life. Ja gut. Mission erledigt. Geh wieder obi. Ein Glück, dass ich da net wohnen muss, schau, wie's da ausschaut. Voll Teufel. Ja, so, wie viele Stockwerke waren denn das? Little Jacob. All right, my man Niko. How's it going? Okay. You and Badman got any more work you need help with? It's a funny thing you should mention that, you know, my brother. Badman is right impressed with what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some package around town to some various people and thing in the city. Plenty of corn in that for you, you know. That sounds good. Wicked, man. Give I a call when you're ready for this first run. It'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, bredrin. Was möcht der? Jetzt kann ich mei Arbeit beim Jacob abholen. Ja, sag mal, wie geht's denn da ossi? Da vorne nicht. Wo treibt denn der da? Hey Kumpel, brauchst du Hilfe? Hat der Bauchweh? Wahrscheinlich hat er Dunnschiss. Ja, pass auf, jetzt ruf ich mal diesen Jacob an. Wegen einem Job. Hey, Jacob. Are you sitting on any packages that you need me to deliver? Irie, Badman was hoping you give us a call, you know. There be a package waiting for a mafia brother like you in a car by the cafe, you know. Put the package in the Meadows Hill, Rasta. Some boys be waiting to pick it up. More times, Niko. Ja gut, jetzt muss ich groß verteilen. Schau mal diesen Spinner. Der möchte da auf die Straße scheißen. Was hat der für Probleme schon? Ein Psychopath. Alter, steh auf. Oh Gott, er liegt unterm Bus drin. Geistig verwirrt. Ja, sagt doch mal, habt ihr für mich ein Fahrzeug? Pass auf, das ist meine Richtung. Alter, außer da. Geh lieber zu Fuß, ist gesünder. Wie war denn das mit meinem Fernlicht? Auf H war das. Und jetzt werde ich mal dieses Krautpaket abholen. Ein Paket mit Sumpfkraut. So, mal, wo fahr ich hin? Die Polizei. An jede Ecken. Ja gut, ich befürchte, das war mein Licht. Seh ich nix mehr. Jetzt muss ich allerdings erst mal wieder umkommen. Wow, schön, wie's abhaut. Halt dich fest. Weg bin ich. Oh Gott. Jetzt hab ich, oh Gott, schön. Mein Patch. Beziehungsweise der Mod, schön. Er macht sich bemerkbar. Jetzt hab ich mein Auto geschrottet. Brauch ein neues Fahrzeug. Wie gesagt, wenn man bei dem Mod irgendwo dagegen rammt, dann kann es sein, dass das Auto beschädigt ist. Und zwar so, dass es nimmer fahren kann. Ja gut. Neues Fahrzeug. Schleich di, Oma. Du blöde Kuh, du. Ja, pass auf. Wo ist denn dieses Krautpaket? Sag mal, das ist doch der gleiche Weg wie davor. Ich fahr grad im Kreis. Der Burgershot. Ja, sag mal, hab ich Hunger? Nicht, oder? Im Moment nicht. Ja, wo bin ich? Ich bin komplett verfahren. Turn left, sagt er. Da oben. Durch die Laterne. Ja, sag mal, was geht denn da ab? Gibt's da was umsonst da?